Hambai sini takut media no, tapi hambai maya poro sini Home Minister Amit Shah ji no, bahwa thalai mas ni 19 tarik April maso kaisa resolution nokhor ka tamni ke sini o Tripura hawo ya sini Bharat hawo je phatar hani phainai je illegal migrant Bangladeshi no naitugoi kariwoi borong no bong hawa haina hai ke clear hanan bagai borok tini phaiye sini Bharat phaiye gobangma borok ne ha segi tongtaika jaga se tongtaika jathai se tongtaika kabni bagai sini hawa gobangma borok tong jaga kre nok thai porjonto kre tongka borok phaiye oma haike segjagi tongka ge borok no dati no oroni sini Bharat hani dati no nokhorukun dati no naitugoi kariwoi bong hawa ke clear hanan thini jeng kaisa tini PS phaiye sini Karbook subdivision ni andaro je PS tongmani sini sar FTP phai jeng kaisa Memorandum yapharkha omo dati no kahante samung khlaijak onno jagao kabama jagao no nini samung khlaijak tongo Bangladeshi no romoi phatar hawo rokhoi tongo nije hawo rokhoi tongo tiklik rokhoi tongo yaba sini Tripura hawo ta porjonto o samung khlaijayako go samung no dati no chengkun dati no samung chengi dati no sini Tripura hani bo borong no dati no Bangladeshi mane joto jara Bangladesh ni phainai borong no dati no naitugoi kariwoi bongni hawo kipli rokhana angtin ni chengtini phaiye oro Memorandum yapharkha hingke te kaisa sukung madam kwbangma Tripura sa MLA tongo hingkai chung nugo social media go sini borong gonang sar Ranjit Debonma bo saisungsuk khorangti sawo hingkai abno kwbangma lukorok sawo kok silchamungta MLA Ranjit Debonma sini Tripura sani ongoi bo khorangti samano nugoi kwbangma MLA mantri tongo sini Tripura sa borok tamni bage khorangti saya abo kisa saidiman sini kwbangma MLA tongo suru Tripura mathani siniya o jagao BJP ni MLA tongo CPM ni MLA bo tongo Congress ni bo tongo ga a jagao jara Bangladeshi iya tongnai jara Bharat hani borok tongnai rok ge khorangti semano ge jara khorangti seya tongnai rok tamni bagi khorangti seya bo ang saimaliya ge ani jorate hingke jotono khorangti sana nango jara Bharat hawo tongnai sini Tripura sa ongthon ba onno jati ongtongton jara Bharat ni basi Bharat je tongnai Tripura hawo je agi ni simi tongwi phainai borok jotono wansa ongthon toksa ongthon Tripura sa ongthon ba jomitia Deborma jekuno ongthon khorangti saimano jara oro phai agi ni simi tongnai rok borok jotono okognoti saimano je sini hawo je Bangladesh ni phaiye oro ha sek tong phainai rok no dati no nornani ongthon okok borok saimano piaba MLA simiya MDC simiya kabangma lukurobo khorangti saimano ke baksa MLA rok tamni khorangti saya abo ang saimaliya borok buskango buino de nai tong oloda ti sanai hini song tong saimaya ta ke borok ta porjonto tanga o samung no chengya ba o samung no kahangke samung khaina naya abo saimaya ke piaba hambai chini Ranjit Chano ba belai no successful khaiye khorangti sai tongmani sahoskari phurungmani bini daratoi jeng tini sahos mangkha tai sahos mamani sini Amit Shah ji bo tini saklaimani bagai Bharat hawo phaiye je Bangladeshi rok phaiye oro jaga tongthai segi tongthaimani bagai borong no oroni dati nornani ongthoni bo saklaimani bagai bono pai playa hambai sini turut theke tai sini oro seng Karbook ni ongoi seng kaisa ti develop Karbook block committee ti develop ongoi seng okno seng mati saka okhorang ma karika tamni hingke seng nai tongi maliya sini kwbangma oroi poroi tongkha phatar hani borok phaiye sini tongthai jaga ke sep khlai tong phimani bagai seng nai tongmaliya seng aboni bagai seng tini buri bodol ongoi seng tini Memorandum kaisa maya pharkha kai madam nini logewa Memorandum yaphathani wa sab phaisupeka ani logewa tongo sini Karbook block committee ni president grohon dani jamatia tai tongo block committee ni vice president tomboi tiria tai tongo Karbook block committee ni TWF ni treasurer tai joto sini TWF block committee ni members rok ani logewa